Tuni Lai Siangtho is being recorded. Bulphuh dingin ah Daniel a lian 3 a neu 18. Tua khit ciang Korin masa a lian 6 a neu 13 maw. Daniel a lian 3 a neu 18. Kumpipa aw, na hong hotkhiat kei zenzen le zong na pasian la ka bia tuan kei ding a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci hi. Kumpipa aw, na hong hotkhiat kei zenzen le zong na pasian la ka bia tuan kei ding a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci hi. Na aw kikha kei lo, Hopi. Oi. Na aw kikha ka va thei cia. Ok. Tua khit ciang Korin masa a lian 16 a neu 3 maw. Papa, papa, ada tu. Pai ba zong. Na volume uh tawm a kikhan thei dia sia Hopi. Korin masa lian 16, a neu 13na ah, kiging tawntungin na upna uh ah kip unla, thahat in hang un. Kiging tawntungin na upna uh ah kip unla, thahat in hang un. Tuni bulphuh dingin ah i upna ah kip ding cih maw? A kip upna i neih ding cih. Tua a tomno in a kipulak nuam hang ei. Tua Korin masa a lian 16 a neu 13na a cih mah bangin ah, kiging tawntung un, mene, hun nunung ahihna tawh kizui in ah, kiging tawntung unla, na upna uh ah kip un maw? Kip unla thahat in om un ci. Tua mah bangin ah tu hun ciangin ah, hun nunung ahihna tawh kizui in ah, bang ei a, thu le la zong tam semsem, up theih san theih ding zong a tuamtuam tampi tak om maw? Ahi hangin ah i upna ah Jesu Khazih hangin ah gupkhiatna i ngahna, a nungta Jesu hong hotkhiatna, gospel man i theihna Pasian hangin ah, Gumpa Honpa Jesu, Gumpa Honpa i sangna hangin ah hotkhiat mi i hihnate a kipanin ah i upna bul kip ahi, upna ah kip tinten a mede, kiging tawntung ah i om ding cih maw? Tuni tua a dik ah tua a kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah upna ah kip ding cih i pulak ding ciangin ah nambat khatna upna i neih kul hi a mede. I kip theih nadingah i upna bang hiam, bang upna nei i hiam cih zong i theih kul mede. Tua ahih manin ah upna neite i hih ding nambat khatna thupi a, tua i upna ah kitel a, i upna ah i kip ding maw? Cih tuni in ah a thakin ah, a sau lo khat tha la to khawm leng cih tua kipulak nuam hi hang ei. Tua hi in ah upna nei i cih ciangin ah Lai Siangtho sungah, Roma sungah i muh nai lohnate, mede, lametna maw, a om nai lohnate, i muh nai lohnate, i lametna, i muanna, i upna pen upna hi ci, ci-in ah na kigelh hi. Tua mah bangin ah upna nei i cih ciangin ah a piang nai lote ah upna hi a, i muhsate, a piang khinsate ahi lo a mele. Upna nei i cih ciangin ah hong tung ding Pasian hong hotkhiatna mele. Ni khat ni ciangin ah tua Jesu hehpihna, Jesu i hong gupkhiatna hangin ah Pasian hehpihna tawh eite mawhna thaman thuak nawn lo a tawntung nuntakna ngah ding cih, vantung gam tung ding cih a piang nai lo, i nuntakna a om nai lo nate ahi hangin ah mete i lametna tua pen upna hi ci-in ah Lai Siangtho sungah a cih mah bangin ah tua i upna pen i tel ding nambat khatna mele. I theihna ciang bek pen neihna hi lo a, i tel taktak a i lungsim sungah tua i upna pen i neih ngiat ding tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Na khat peuhpeuh i theihna tawh ei kiangah hong kingah hi lo a, mete i neih ngiatna tawh ei a hong hi pan ding ahih manin mete. Tu laitak a Elon Musk i ni khat a wan ngoi, minute khat a wan ngoi dollar tul bangzah, 6000 cih dan khong mete tua online a en leng om zihzeh ven mete tua i theihna hanga ei khut sungah hong om hi tuan lo mete. Aman sum tampi tak nei, trillionaire bang hi dekdek a hiang tua pen ei a hi lo, en zang thei lo mete. Ei khut sungah i neih ciang bek a mete en a zang thei ei a hong hi pan. Tua mah banga Jesu zong leitung mawhneite gumkhia pa hi ci-a i theihna ciang bek tawh i nuntakna ah hotkhiatna kingah lo a, i neih ngiat ding mete. Kei hong honkhia pa hi, kei hong gumkhia pa hi, kei a ding hi mete. Jesu sihna pen kei a hi, ka nuntak nading hi ci-a mete i theih ngiat ding le i neih ngiat ding cih maw tua. Tuni-in ah Khristian sungah a thei tampi tak ki-om a, a nei taktak pen kitam lo kei leh kilawm ahih manin mete tuni-in ah i neih ngiat ding thupi hi ci-in ah tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tanglai pek panin ah mete Jesu mahmah in upna khaici leitungah ama nuntakna mahmah hong kituh in ah tua khit ciangin ah sawltakte nungzuite in ah khaici hong tuh kawikawi in ah mete. Tua danin ah ei Zogam ah zong i khup topate zong mete kalsante cih bangin ah upna khaici hong kituh in ah tua pen Topa thupha tawh eite zong tua khaici a na tang khate i hi a, tua khaici Jesu gumpa honpa upna i neih khit ciang bek a zong mete a manpah hi nai lo in ah tua i upna khaici pen i lungsim sungah nungtasak a, posak a, i picinsak ding zong kisam ahihna thu maw. Tuni-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Posak ngiat a, nungtasak a mete i picinsak ding cih tuni-in ah gupna ngah cih ciang bek tawh hi lo in ah mete khangcingsak a i picinsak ding zong maw. Tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Mate a lian 8 a neu 26na. Mate a lian 8na sungah en le hang, Jesu tawh a nungzuite tui tungah, Galilee tui kan ah hong pai in ah tua le huihpi, nuapite, pingpeite deihtak a hong kipei in ah nungzuite zong lau kei ei ve maw. Lau kei in ah Jesu na tawpna ciang Jesu va phong kei in ah tua ciang a Jesu in a huihpite daisak in ah bang ci hiam cih leh, na upna uh neu lua hi, na cihsan ahi maw. Upna nei kei uh teh, hi na hi lo in ah, upna neu, na upna uh neu lua mahmah hi, bang dia i ci lau na hi uam ci. Upna pen a neu pan a, upna i neihna pan a mete, upna neu ding ah hong picing, i picinsak toh ding, i Khristian nuntakna a cingtak upna i neih ding. Tua zong mete, tuni-in ah a kihanthawn nuam hi maw. A um cih ciang mete Jesu gumpa honpa sang a um cih ciang tua teng pan mete i upnate Pasian hihna tel to tektek ding mete. I nuntakna a kisapna banga Pasian vangliatna pen zang ding mete, um ding, muang ding, tua tawh i deihnate, i kitangsapnate ngen ding in ah ngah ding mete, a kisam zui a Pasian vangliatna pen i nuntakna mahmah zong i upna tawh i sep ding, huihpi huahpite i nuntakna a daisak thei ding vangliatna tua Jesu i neih a kipan eite zong mene siampi hihna, Lai Siangtho sungah siampi nam, kumpi nam mene, cia Topa Jesu a um mite mene, siampi nam hi taute, kumpi nam hi taute mene, cia Lai Siangtho sungah hong gen om mah bangin a tuni-in a tua Jesu i upna pen khangliansak a, picingsak a, tua mah tawh leitung i nuntakna mahmah zong mete i kalsuan ngiat ding pen Pasian i deihna na hi hi cih tuni-in a thakin kiphawksak nuam hi a. A taktakin tua hun laitakin ah huihpi vuahpi a nun laitakin ah Jesu phong sese ta kei leh Jesu a upna uh tawh, Jesu vangliatna tawh deihtakin a thu ngenin a tua huihpi vuahpite nangawn zong a daisak thei ding. Nungzuiten zong thu ngen le a piang thei lo ding ahi ve maw? Jesu a um a sang, Jesu a nei hi maw? Kai cia tua lo Mate a lian 17, a neu 20na ah dawilut khat a pa in ah Jesu kiangah paipih in ah, na nungzuite kiangah ka paipih a le na nungzuite in ah hawlkhia zo lo hi ci ve maw? Mate lian 17 a neu 20na. Tua ciang Jesu in bang ci, a nungzuite in ah bang dia sia aw, ko bang dia hih thei lo ka hiam ci in ah, na upna uh cingtak lo hi ci ve maw Jesu in ah. A cingtak upna nei lo hi uh teh, a ci ahi ve. Na upna uh cingtak hi le dawi hi, dawite a kipan mene, na dangte no zong hih thei ding hi uh teh, a ci ahi ve maw? Upna cingtak, upna taktak nei lo cin. Ci hi in ah, tuni in ah i upna pen Jesu um a vantung gam tung ciang ding bek a Pasian i ong deih hi lo ahi. Jesu i ong lametna pen tua ciang bek hi lo. Kei kam nawn lo khit ciang Kha Siangtho note kiangah hong pai ding in ah, kei om kei leng hoih zaw hi. Kei hong um taktak ten, kei nungzui taktak te in ah, kei sangah, kei sep bang sem ding a, kei sangah a lianzaw sem lai ding hi. Tua pen i upna dungzui ahi. Upna i neihna tawh kizui a mete. Pasian i ong phal, Jesu i ong phal, Jesu i ong sepsaknate, tuate hi in ah, Jesu um a vantung gam tung ciang bek a Jesu in ong deih hi lo in ah, kei sangah a lianzaw sem ding hi. Kei hih bang ciang bek hih ding hi lo, kei hih sangah a lianzaw sem ding hi ci. Topa Jesu kammal mahmah i pulak hi in ah, tua ahih manin ah tuni in ah i upna khangtosak a mete, picingsak a, Pasian in ah Jesu mahmah in ah na upna uh neu lua hi cih pan a mete, upnate liansak a, khangcingsak a mete, upnate cingtaksak a mete, leitung mahmah zong tua Jesu upna a cingtak a lian nei ngiat a mete, i kitangsapnate Pasian a ding ahi zongin ah, ei mimal a ding ahi zongin ah, Jesu upna hanna lianpi a sem theite hi hang cih maw tua. Tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Rom a lian 5 a neu 1 pan hong sim lai kei ning e. Rom a lian 5 a neu 1 pan 5 ciang maw. Tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilemkik ta i hi hi. Upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilemkik ta i hi hi. Mede i gupkhiatna ngahna thu hong pulak ahi maw ya. Ama hangin upna tawh tua i omna Pasian hehpihna sungah a tung i hi a, Pasian tawh minthanna ngah khawm ding ci-in lametna, lamen i hih manin i lung a dam hi. I lametna thu hong pulak maw. Tua khit ciang a thumna, haksatna i tuak laitak nangawnin i lungdam veve hi. Bang hang hiam cih leh haksatna in thuakzawh hatna piangsak a, thuakzawh hatna in Pasian pahtakna hong ngahsak a, ama hong pahtakna in lametna lianpi hong nei theisak ahih manin ahihna thu i thei hi. Mene ama pahtakna in lametna lianpi hong nei theisak ahihna thu i thei hi. Haksatna i thuak laitak nangawnin i lungdam veve hi ci mene. Hih Lai Siangtho sungah, hih Lai Siangtho ah Paul in a cih mah bangin ah Jesu gumpa honpa i sanna pen upna tawh hi a, upna mah tawh eite Pasian tawh mene hamphatnate a tangkhawm ding i hiam? Mite tua mah bangin a leitungah zong haksatna zong om lo hi lo, haksatna tampi tak zong kithuak thei mite Jesu hangin ah. A hianga tua haksatna i thuaknate ah zong i lung a dam veve, a lungdam veve, a nuamsa veve, lametna a nei veve mite tua Jesu gupkhiatna hangin ah i lung a dam veve a mite tua haksatnate in eite thuak zawhanna ong pia a, tua i thuak zawhanna in ah Jesu pahtakna mite Pasian kiang pana ong pai ding pahtakna, tua pahtakna in eite lametna lianpi ong ngahsak hi a ci mah bangin ah tuni-in ah ei Khristiante Jesu gumpa honpa a sang khinsate mite i Khristian nuntakna ah pen bel mite haksatna lungkhamna zong om ding. Tuate thuak a tuate tungah mite Jesu upna mah tawh Jesu i muanna mah picing tosak a, khangcing tosak a, haksatna i thuak cianga mite haksatnate in ah i upna pen ong liansak tektek, ong khangcing tosak tektek mite. Daniel, dena Daniel i sim mah banga a lawmta teng thum Pasian a upna hangin a meikuangpi sungah kikhiasuk in ah a upna uh picing mahmah, cingtang mahmah ci ding hi pai ve maw? A upna uh lian mahmah ci ding hi pai ve maw de? A upna uh lian mahmah ahih manin ah amau i sih nading meikuang sungah a paisuk ding nangawn lau lo ahi ve. Tua hi cianga meikuang sungah a paisuk ciang mite tua Jesu in Pasian in na ompih in ah bangmah a samzang khat uh, a mulzang khat uh zong na kang lo ahi ve maw? Tua mah banga i upna pen a picin ding, leitung mahmah a liat ding, a cingtak upna i neih ding mite. Ei haksatna maimai ci ni, i lungkham sinkhamna maimaite ah pen bel Pasian i upna pen mite liansak a, tuate maimai ah mite eite pen a gualzo lo mahmah dingte i hihna mite tuni-in ah a thakin ah a kihanthawn nuam hi hang. Tua bek tham lo-in Daniel zong mite a thungetna hangin ah humpinelkai kua sungah humpite in a bawh lian ding, a gilkial mahmah humpinelkai honpi lakah kikhiatsuk ding pen amah na lau het lo hi. Cingtak upna le a picing upna nei ahihna kithei hi mite. Sih ding zong lau lo. Pasian a upna hangin a Pasian in honkhiat taktak ding cih upna nei. A hotkhiat kei le zong a tawntunga mite Pa kiangah vantung a tung ding cih lametna le khamuanna nei kilkel ahih manin ah Pasian biak ding, Pasian phat ding tawh a humpinelkai a kikhiat ding pen amah na lau het lo hi. Tua mah bangin ah nisim i nuntakna ah tuate khempeuh pen i nawk to hi a, ei a dingah i humpinelkai kua i cihte, meilipi i cihte pen bel a tuamte kong hi ding maw? A sum le pai haksatna zong hi thei, natna satna zong hi thei, a lungneu thanemna mite, depression tuamtuamte zong hi thei maw? A tuhun cianga mite lungkiatna cih khong tam mahmah e maw? Mihing nuntakna leitung khuahun paizia tawh kizui a, nung deuh a ko kianga nupa khong a kithat khong zong om lel ei mite. Cih dan Kawlgam mite a pasal in a zi that giap, tawtlum giap cih khong maw no. A tuamtuam leitung pen thu tuamtuam tam mahmah e maw? Tua hin lungkiatna, lungneu theihna tampi tak om hi na, tua hi na, a hianga tuate ah i upna pen a picin a cingtak het kei a mite, Pasian i upna pen a taktak hi het lo a, a picin het kei a le tua leitung lungkiatnate a bel nak kipuk lo mahmah ding, nak kikiat lo mahmah ding. A hianga Jesu Pasian i upna pen upna kho taktak le upna picing taktak i neihna ka le pen tua haksatnate in ong nawk lo ding hi lo in, haksatnate nisima ong nawk den ding, a suksia theithei, natna satna, lungkhamna, dipkuat patauhnate in ong nawk ding. A hiang tua i sungtawng a tua Jesu upna, i upna cingtak, upna picing i neihna ka le tua in ah eite pen hong susia zo lo ding mite, hong buaisak zo lo ding. Meilipi sung ahi zongin ah, humpinelkai kua sung i tung phial zongin ah tua i upna, i letkip a a cingtak upna, a picing upna i neihna kal ah eite tua Jesu in hong gualzawhpih, i upna in hong tonpih, hong gualzawhpih ding hi cih tuni-in a kihanthawn nuam hi hang. Upna hang bekin a gupkhiatna kingah a, upna hang bek mah in Pasian tawh kilem thei hi hang a, upna hang bek mah tawh vantung gam tung ding hi hang a, leitung mahmah zong upna hang bek mah tawh a gualzo dingte hi, i hi hi cih tuni-in a thakin a kihanthawn nuam hi hang. Upna i cih pen i muh nai lohnate ah lametna hi a, tua lametna tak tawh i upna pen upna hi a, tua mah bang i nuntakna ah a piang nai lohnate ah i up dingah a hoih lote lamen en lo ding hang a, mene. I pumpi tungah natna satna bang lo khat om le a sia bek lam bekbek a kilamen thei e, mene. Tua pen i upna khat hi pai ve maw. Ahi hangah i nuntakna i pumpi tungah bang lo khat natna om le a hoih lam bekbek a i lamet ding. Hi bang peuh mene. Natna ginai kei, thupi kei cih lam bekbek a mene. A hoih lam bekbek a en i lametna ka le tua pen i upna i up banga piang ding ahi ve maw. Hih natna bel a hoih lo pen tawh, a tua hi ven tawh ci-a i lamet a i up up a le tua in a ei pen hong nasak ding. Tua in a ei i upna banga hong piang takpi le deih lo ding i hih manin, mene tuni-in a na khempeuh, i mailam ding khempeuh, i mailam nuntakna ding khempeuh zong i upna tungah kinga a, vantung gam i tun dong ciang ding nangawn i upna tungah kinga hi ve. Vantung gam tung ding i tun nading pen na upna Pasian, na upna Jesu na sanna a kinga, tua mah bangin a leitungah na mailam nuntakna ding zong nang bang ciang um. Mene, a hoih pen dinga Pasian muanna tawh na up a le hong hoih pen dinga, a sia pen dinga i up a le hong sia pen ding. Tua ahih manin a i upnate picingsak ding hanga, khangcingsak ding hanga, Jesu Pasian muanna tawh i mailam a ding zong a hoih pen mah la ding hanga, mene, i pumpi i nuntakna khansauna mah zong Jesu upna tawh la ding hanga, cidamna mah zong Jesu i muanna tawh la ngiat ding hi hang cih tuni tua teng a kihanthawn ni le. Lungdam ei, Topa'n mimal kim tanin thupha hong hisak hen aw. Lungdam.